tabo agulibo tin tala sakan yang kharek tongo makhang kasui family iko nai tongdang nang phunok tongo makhe tabo gom kharek tongo iko yakalam siri nai di ko angoroni sakanam kharek hayo ngetekai nai tongdang nang phunok tongo iko makai kasama siri yang mono nongkri kayo yang teke ta yang thang tong nai tong de iko te siri tong khong am kri tong nai tong di agli ho nai tong de iko Nasa tolak sampai kan.